¡Antes de la zona! No, no vaya para atrás. ¡Alonso, Michael! Tranquilo.
Mira por qué estaba esto si no me iba de cara contra el piso. Ay. Traje dos nomás, una para vos y una para la mamá de Austin. Todo lo que traje, era todo lo que había. O sea, el que le diste a mi Sí, a él le dio, te cagó. Me la mano. Le dije que te da vos, no sé qué te da a él. Ah, no, sí. Esto no. El de la mamá de Austin sí le dije. Sí, lo tengo guardado allá. Pero porque lo estoy pesquinando porque todos me pidieron. Y este no me hizo. Como vos me pediste ayer, yo te guardé temprano, ¿entendés? ¡Dale! No, pero muy rico. Y no me volvió a hacer hoy. Y todos me pidieron. Yo lo estoy escondiendo porque a todos me mandaron mensajes hace un rato para que les traiga. Le dije, no tengo. ¡Dale! Dale, igual ahora en la segunda medida nunca la compraste ya. Te encargo y ya me la preparás, yo paso a buscar nomás. Ah, sí, sí, no hay problema. Ese es el nuestro. ¡El 3! ¡El 3! ¡Solo patea, ¡Marcalo! ¡Se la pasa el 3! ¿Te acordás la futsal? Saqué la cancha de futsal. La grandota. Le ganamos 2-0 a esa. Ah, sí, sí, Que sí. metió 2 goles el tío. ¿En qué parte era que estaba esa? ¿Eh? ¿En qué parte? ¿Cómo es? Todo re lejos, no sé. ¡Michael, de primera! Michael, de primera ahí, no la tenés que controlar. No solo. Barrio Agüero. Ah, sí, sí. ¡Byron solo! Y el campeonato.
Dale, Michael, dale, dale, dale. Correla. Vamos para abajo. No, no puede comer nada. Mateo, quédate. La guardia, ¿sabes lo que era? Dale, dale. Pero si era la jugando policía pediatra. Que uno se quede abajo. Dale, dale. Gol. Suba. Rapurón, ya se va a venir a la bolsa, ya sacado. ¡Arriba, Michael! Se metió en contra. ¡León Tolo!
le hiciste nada. ¿Y que se golpee? No es tu culpa. Vos no le hiciste nada. Se dio contra el coso. Todo pelota. Sí, se dio contra la madera. Mala foto. Sí. Uno abajo. No, perdón. Ah, lo carita fachera, facherita. Entró, falta uno, dale, dale, dale. Para nosotros, dale. ¿Qué pasó? ¡Anda con Diego! ¡Anda con Diego, tarado! ¡Dame cancela! ¡Contra Dios! ¡Dale, salame! Ven, Lucas. No, mentira, para qué. ¡Dale, Michael! Vamos, Teo. La tengo que cruzar para el otro lado y había dos. ¿Qué está haciendo un en vivo? Siempre hago. Siempre hago. Acá, por lo